Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Aqwalu Ma'rufil Karkhi. Beberapa nasihat yang disampaikan oleh Ma'ruf Al-Karkhi. Ma'ruf Karkhi nyoe sidroe ulama masuk dalam catatan waliullah, ureuëng-ureuëng teuleubeh, ureuëng nyang geubuka hijab oleh Allah sehingga banyak rahasia-rahasia hidup yang geusuarakan oleh beliau karena memang toe that ngon Tuhan. Dan meunan bahwa di antara nikmat laba tanyoe toe ngon Tuhan, babah tanyoe, sikap tanyoe menjadi corong Tuhan untuk alarm kepada umat, jika alarm sebuah nasihat. Peue geupeugah oleh Ma'ruf Karkhi? "Ad-dunya arba'atu asya'." Dunia nyoe hana leubeh dari peuet macam. Kalau tanyoe teliti kehidupan dunia yang beutôi-beutôi bernilai dunia, peuet macam, hanya peuet macam. Di luwa nyan hana geukheun lé donya, nyang keu peuet macam nyan. Ha, tanyoe kadang-kadang sampai maté hana taturi donya, hana taturi donya. Maka geupeugah lé Ma'ruf Karkhi, dalam udeb nyoe nyang geukheun donya hana bernilai akhirat, sitok donya nyang keu peuet nyan, peuet nyan. Apa itu empat? Al-malu, pertama, harta, materi, peue nyang tateumé, nikmat geujok lé Allah, ya rumoh, lakoe, inong, aneuk, harta, peue-peue nyang na nyan berupa harta, geukheun nyan donya, donya. Maka hana peuhireuen wali-waliullah geubatasi diri. Ya, bahkan geukheun lé Nabi, ketika Nabi bangun tidur, membekas peuleupah kurma di pipi Nabi, berbekas. Kata Umar bin Khattab, "Ya Rasulullah, di rumah saya ada tilam, ada spring bed. Ya, saya ambil. Ya, engkau raja dunia, tapi tidur engkau berbekas pureh-pureh peuleupah kurma." Geumo Umar. Apa kata Nabi? "Ndak apa-apa, jangan, jangan. Dunia ini bagaikan sebuah perjalanan di padang terbuka, lalu ketemu dengan sebuah pohon, berhenti sebentar." Maka peugét-gét that teuma, tapiôh sijeuem, 2 jeuem tapiôh, yue bak kayée nyan. Kok hana peureulée, mangat-mangat that tapiôh. Ya, malah meunyoe mangat that tapiôh, ka hana jaga-jaga. Ya, meunan. Geupeugah lé Ma'ruf Karkhi, cit takalon. Donya nyang meunurot gobnyan, nyang pertama adalah harta. Yang kedua, kalam, suara, bicara. Kalam, suara. Nyang donya cit. Maka na ureuëng, mak, nyan Ayu Ting Ting ngon meulagu mak kaya jih. Ya, makanya kalam nyan juga donya, kalam nyan juga donya. Leupah dale, nikmat hana jiôh. Nyoe keubaikan takheun, na tanyoe mak aneuk tanyoe nan. Ferisa Takdir. Haji ka lheueh ijak, rumoh ka lheueh beudong, moto ka na, aneuk ka na, inong ka na. Ngon peue mita bunoe? Ngon su, ngon su, ngon kalam, ngon kalam. Makanya, kalam nyan juga geukheun lé Ma'ruf Karkhi, donya, donya. Ya. Nyang keulhèe al-manam, tidur. Teungeut. Teungeut nyan juga donya. Ya. Kiban, Mak? Na padum-padum goe, Mak, peujabat. Peujabat geujak haji ngon lôn, Mak. Watèe geuéh malam di Arafah, keubeutulan binéh lôn. Karena gobnyan merasa pejabat, "Duek binéh lôn, duek binéh lôn." Hai, tem teungeut mak, cukôp weueh. Lé ustaz lôn jép ubat lé manoe. Di setiap malam geujép ubat, han teungeut. Rupanya menderita that tanyoe meunyoe han teungeut. Makanya meunan keuh tanyoe teungeut nyan geupeugah donya, donya. Meunyoe hana teungeut berarti ka gadôh donya. Ka gadôh donya. Nyang keupeuet, nyang geukheun donya, at-ta'am, makanan. Ta'am, nyan donya cit, donya. Na tom droen hantom jak bak dapu. Padahai ka tuha, na tom hana jak bak dapu? Hana, pakon? Peue dapu? Ta'am. Peue ta'am? Dapu. Hana piôh-piôh, hana piôh-piôh. Ha, maka geukheun lé Ma'ruf Karkhi kiban, "Fal malu yatgha." Harta, harta menjadi fitnah, bencana, meureubot-reubot. Oh ban maté tanyoe, aneuk tanyoe meuteuga-teuga, teugom. Toh nyang teuga lé cok keu jih. Nyang meunan keuh harta. Ha, nyoe hana tanyoe aneuk, icok lé wali, icok lé wali. Ya watée udeb tanyoe meutaga lheueh tajungkat. Tajungkat meutaga lheueh. Tapi berakhir dengan fitnah. Peue fitnah? Bandum merasa ingin memiliki, meureubot-reubot, meureubot-reubot, meureubot-reubot. Sehingga geupeugah lé Nabi dalam hadis, roh nyan teupeugah, Nabi geujak u peukan, sampai di pasar geukalon kaméng ka maté, ulée kaméng titik inan. Geucukéh-cukéh lé Nabi ngon ulée tongkat, ngon ulée tongkat. "Siapa mau ini?" kata Nabi. "Saya jual 2 dirham." Seungab keu sahabat. Geutanyong lom, "Toh na meuheuet nyoe ulée kaméng, geulinyueng kaméng, ka maté? 2 dirham." "Ya Rasulullah, hana toh jak meuheuet jak bloe nyan kaméng ka maté. Meunyoe hana meuheuet bloe, kujok pré toh meuheuet." "Toh tueng ya Rasulullah, kaméng ka bangkét?" Meunan keuh geukheun lé Nabi. Allah Taala, dunia nyoe dan isi jih leubeh hina bak Allah daripada bangké kaméng nyang ka maté nyoe. Leubeh hina, hana nilai, hana nilai. Maka beuteugoh-teugoh tanyoe. Kadang-kadang tidak sedikit harta nyan jikeu masalah untuk tanyoe. Ya, hék that bak tapeutanggong jaweueb. Meunan. Nyan makna fitnah. Terus, wal kalam yulhi, kalam melalaikan, kalam melalaikan. Ebiet Giadi. Pajan dong kolai meulagu, lagu-lagu tot laju-laju. Tapi meulagu, tinggai lé mana malée ata-ata tot meulagu. Ata laén pih hanjeuet. Ata laén pih hanjeuet. Maka geukheun keu suara nyoe melalaikan. Maka suara tanyoe nyan, nyoe geujok keu tanyoe lé Allah leubeh lagak tu nyang kana modal dunia. Bahwa hati-hati, kalam pun menjadi dunia karena melalaikan kalam tanyoe. Ipeudok, nah, ipeudok. Kadang-kadang, ha, takalon dalam dunia pendidikan, ya. Hai si gét lagak tu nyan gét, cuma bék sampoe tabayangkan nyan ka jeuet keu akhirat, gohlom. Lagak tu tabeuet Quran nyan gohlom jeuet lom keu akhirat. Gohlom jeuet lom keu nilai akhirat. Ha, makanya, han sép deungon lagak tu tabeuet nyan hana sép lom, hana sép lom. Mantong gohlom mencapai nilai akhirat. Karena bahkan jikeuria, jikeuria. Wal manam yunsi, nyang keulhèe, peue nyang terjadi akibat tidur? Tidur melupakan. Oh, ban ka teungeut tuwoe bandum, mak, tuwoe bandum. Hana ci tanyong, bak awak teungeut dua tambah dua padum, bang? Lhèe kurang sa padum. Hana teuingat, hana teuingat sapeue. Ha, maka na lam riwayat jih geupeugah, ya, geupeugah nyang paleng dahsyat watèe geupeugèt planet bumi lé Tuhan nyoe, na kheueh, ya, geupeugèt planet bumi nyoe goyang, 'oh ban goncang, geupeugèt gunong-gunong. Kagum malaikat keupada gunong-gunong. Subhanallah, lagak that gunong. Gunong hana lé goyang bumoe nyoe, planet nyoe. Rukun Tuhan, gunong nyan hana hebat, karena gunong sekeras apapun dikerok batu gunong habis. Ya, dikerok ngon beutô habis, lagèe dicatok ngon cangkôi habis beutô. Oh, kalau begitu besi paling hebat ya Tuhanku? Hana. Besi pun hana hebat. Besi mampu dihancurkan oleh apui. Tatot ngon apui, beusoe nyan meuleleh, tijoh, tijoh. Oh, meunyoe meunan apui nyang paling hebat ya Tuhanku. Hana. Apui nyan reuloh, tasiram ngon ie, maté apui. Talo apui ngon ie, talo apui ngon ie. Oh, meunyoe meunan nyang paling dahsyat, ie ya Tuhanku. Hana, ie pun hana teuga, dibuet lé angén, tinggai toh ujeuen meunurot mata boh. Buet angén talo ie, ban saboh nyoe dia teupreuk ie lé angén. Nyang tukang teupreuk nyan angén. Maka talo ie ngon angén. Meunyoe meunan nyang paling hebat ya Tuhanku, angén. Hana, na mantong. Akai manusia, idrop angén ipatoe lamban. Lamban pesawat, lamban moto. Nyan toh tukang peutamong. Angén nyan didrop oleh akai manusia, akai manusia. Meunyoe meunan, nyang paleng dahsyat ya Tuhanku akai. Hana. Akai pun talo. Nyang peutalo akai teungeut. Nyang peutalo akai teungeut. Maka ureueng nyoe ka teungeut, ka gadôh akai. Mana nyang peugadôh akai? Na dah angan-angan, angan-angan, cét langét. Mandi cét teungeut. Cét langét. Mabök kiban cét langét nyan? Kapan hilang angan-angan dalam hidup? Kapan hilang angan-angan dalam hidup? Angan-angan hanya mampu dihilangkan dengan kematian, kematian. Makanya meunan tanyoe. Tanyoe nyoe laju hayeue, hayeue. Meunyoe hana keuh tadeungoe-deungoe agama, hana keuh keunong siram-siram agama, laju hanyot, hanyot, hanyot. Pakon hanyot? Karena tanyoe memang puncak kekuatan tanyoe angan-angan. Puncak tanyoe bak angan-angan. Iba angan-angan. Ha, cit ka pensiun, cit ka tuha. Tapi program tantang jeuet EU mantong. Ha, tinggai bang ka pensiun bak cok catok saboh, jak ulah bu, jak olahraga. Lheuh 15 minit catok ka pantan. Pakon, yeh keubunoe. Angan-angan. Makanya hana yang mampu menghancurkan, mengalahkan angan-angan kecuali kematian. Maka tanyoe, untung mak nyan keujeuet teuh na kematian, geuyue kalon. Asai na ureueng maté, buka, buka, nyan kalon, kalon. Ya Allah. Ka neubeurangkat droeneuh. Kembali, donya peuet boh. Pertama harta, harta nyan membuat fitnah. Kedua kalam, suara, lalai tanyoe, lalai tanyoe. Nyang keulhèe teungeut, nyang donya cit, tiep malam teungeut. Meudeh kona keu tiga goe, tabeudôh teuma-teuma tu nak tobat, hana. Nyang keupeuet, nyan keuh geukheun ta'am. Ta'am, pajoh makanan. Empat sehat, 2000 sempurna. Hana piôh, hana piôh. Nyoe kon ka lheueh mie, oto rumoh tampo lom tu. Am deh kon ka jeuet bèk lé tapajoh. Ha, maka nyan geukheun donya. Kiban Nabi, payah geuikat batèe bak pruet. Ikat batèe bak pruet. Pakon payah ikat batèe? Lagèe nyan keuh meuhapit-hapit Nabi. Meunan. Ha, ulang. Harta, kalam, teungeut, ta'am. Makanan, makan, minum. Nyan bandum geukheun donya. Beuhati-hati. Tanyoe siat kong taudép. Mudah-mudahan, ya, beugeutulông lé Allah, sisa umu tanyoe nyoe beuleubeh lagak dari nyang ka talalui, dan mudah-mudahan meulakèe bak Allah nyoe ka trôh that Ramadhan, ya, beugeubri keukuatan tanyoe Ramadhan nyoe leubeh lagak, beusiap tanyoe taibadat puncak Ramadhan nanti deungon ibadah halaqah Lailatul Qadar. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.